Angamale shaimanya ang binilay bo important ya tofano bo anilay bo onek important ang tabuk fano bo no muituklay tongko jefro bini SMS phayo joto samuya kare buino reply dia kare bono sikang reply dio daily horo thuya kare bono naisingko omutero bono online phai sidi omono khulumo ang haifano bo ano reply dinani kosto umjakna haifano je borok ano kemanane kiriya bo ani value bahake saimanai tabuk nang thangpai mani pore nang kare kosto suka ang tabuk horo Mwktwi nok sipaina nang siwo ang tamni hingke daily horo no muitumani kabo ang nang tamni ani logi amte khaiya amsu kisa kokbai tamni ano block haidina nangkha block haidi kharika tamni bagai nang ano unblock hailiya nangano unblock khai dike chakhamun ani sichaya hingke nangano kutugi dike chakhamun tamni bagai nangani logiam di khainani nangkha amsu kisa kokbai no unblock khai dinani nangkha tini ne bagai amsukno angkha khlaya norok tini ni video no chajake ne hini jodi sinnorok tini ni video no chajaki tongkhe please ke like share comment khlaina ta pokdi tai jodi sinnorok channel no ta phone subscribe khaya ko hingke please ke subscribe khanai di hamba jotono kaham korung tongdi।